Chesa Lhadong nisim 15, 2024 nikho in Kuki Students Organization Saikul makaina in One Day Career Guidance cum Felicitation Program ana kimangin ahi. Kin gonna chun kin thempu in Pastor Seiboi Touthang apangin, chule jin deisah chomin Pu Seimilen Hangsing, DI Saikul ana pangin ahi. Hiche Career Guidance Program a chun Career in Academic and Allied Health Service thupi in Doctor John Lupheng, Medical Officer in Charge, CHC Saikul in phat masapen ana lan ahi. Career in Armed Forces ti thupi in Major Harsh, Post Commander 22 AR Saikul Post in phat ana mangin, Pu Thangkhochon Haokip, MPS, Additional SP Senapati in General Competitive Exam chungchanga simlai ho thuhilna aneiyin, kin gon lolhing tah in ana kichai in ahi, tin thulhut chun aseiyin ahi.